Hamisi Mbiamono mulikito Josephat Hamisi kurwa senseme ya soroboti urwa sinchira yobo ikiranuko tiganere Josephat Hamisi onchumulikire bono nigo yabire iki anene asobo koledi manyakanete buna customer service week ibona yabirege kurwa chinsem ase chinsem cyo Huduma Center na kimerubeli yabireke okolekana ekero kalibono togandreto guchengere ikeye ibona manyakanete buna customer service week mulikito ndemo Steven igatwaligane roboti rokubwatia Korwa omwaka bweli bweyemo chimi kianda 53 ne vere 1987 Customer Service Week yabereke gochengerwe ensengima kero omwaka asekerengekane kyo mwaka oyo no gochengero bokoreri Huduma Center Kisii yabereke gochengere wiki eye ase yariganiria abageni abakwani korwe byombe ao abo basemiria abakori emeremo babo amo nabali babwata magani ase Huduma Center. Asa marieta nkoro David Otao yongo korane company korokunga Madison Insurance egotoka so mucho Kisii gaiga ase litkori rero twachagega Huduma Center asoko kwanera na korwo bumanyi bwaitu no borori bwaitu gasokorese Madison Insurance Chengoro ku Felix Asoro Mogera banyekane na head bumsani na gokire kwa Huduma Center gaiga ndio na eredi tukoria Huduma Service National Day na tindaro na mchandondo wenzore yandoche services chiavo miyachira kerege ndoche mbiyakire hakuna shida mali aseli tukoria rere nene lyo bokoreri ento ngota ya bategereri na baligirete TV kelinga litukeli ero lyarengeri lyo bokoreri abantu abange tigaba manyenga obokoreri ne service ose gasingia abantu abange mbwenta komanya niki eri tukeli limine neri tukoria bokoreri obuya abantu mbasabu gotwaro bogachino botumekyo obuya bwenibo ase chingakie chichinkongu chia uchumi. Ndio maana tumesema tukuje tuwaeleze jinsi wanaweza kujua umuhimu ya kuweka pesa uwekezaji. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Kwa hivyo watu wamekuwa na shida nyingi, changamoto nyingi. Ndio maana tupata nafasi tukuje tuongee na watumishi wa huduma pamoja na wale wateja ambao wamekuja siku ya leo ili waweze kupata usaidizi. Huduma Center nige gochengera bokaribwaye ubwa konyira bange goisane kigubwango keboikiranu na asobuororo. Abakoreri bonsi basabiru gotwara obokoreri obuya bogoisanekia bateja amo nabali bagokoreru ko babakanyeku abande mbarokonyora dogwate ndate emotional damage konyora umuntu tari patient tari konyara kuganya so maybe ne kuna boge korigeri na batoko ku services tonyara kwa batoko ba patient batoko ku services lero ko bagatia matuko ye wiki yo bokoreri ya sensengima nigo aiga sense mo ya Huduma Center gatia watane byombe ao baikiranire asenge njogo semia abantu igoro ye wiki ye nengane mwamu na abantu konyara kwene kibuna gotwara bale chimbwa chingi yakira konyara konyoro bokoreri na bali bekwana no bokoreri ko bokora ase korendabu ko reporter Ndizi TV kurwa aiga sense mo ya Huduma Center Kisii